Nang setuju apa ngene lama ada kan dua ngai nang selasi ada dilada juo oi dilada juo karam dan hiyo dan de jalan lah sama ada kan dua ngai oi de kasih ada bajalah juo oi bajalah juo karam dan hiyo dia topi punya beda juga bangan yang akan mulai aku ke mana ada nantakana onde nantakana di maju ini ambil di bawah ada juga bangan topi kuning mungkin dalam moneda onde marando onde de marando karam dan hiyo topi putih dedanya mampir video dekat ngai elo hidup lah sesaja udah bau onde udah bau dekat doa di maju tinggi dekat lampau topi putih mampir video dekat ngai gak majuri topi putih kami dah satu onde dah satu oi karam dan hiyo halo satu halo dedanya lai tibo nakan ngai ai surang sajo nedau itu candonyo ane tu candonyo di mana tinggi deda ko lai marando nakan ngai enak aku cia deda cari gantinya karam dan hiyo dijelakan dong deda oi di nanare nakan dua ngai dia kami deda badan juo oi badan juo karam dan hiyo baju abu yo sirawasi nakan dua ngai macam ni lutui udah kami nganibo oi kami nganibo oi karam dan hiyo malam